Yo sé que estás aquí, Señor. Yo sé que estás aquí. Yo sé que estás aquí, Señor. Yo sé que estás aquí. Mi alma te alaba. Mi alma te alaba. Mi alma te alaba. Porque sé que estás aquí. Mi alma te alaba. Mi alma te alaba. Mi alma te alaba. Porque sé que estás aquí. Mi alma te alaba. Mi alma te alaba. Mi alma te alaba. Porque sé que estás aquí. Bendito, alabado y adorado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Bendito, alabado y adorado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Bendito, alabado y adorado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Mi Jesús sacramentado y dulce amor y consuelo. Quien te ama tanto que de amor murió. Mi Jesús sacramentado y dulce amor y consuelo. Quien te ama tanto que de amor murió. Mi Jesús sacramentado y dulce amor y consuelo. Quien te ama tanto que de amor murió. Dice el Evangelio de San Juan: tanto amó Dios al mundo que envió a su Hijo único para entregar su vida en rescate por muchos. Hoy exaltamos la cruz donde estuvo clavada la salvación del mundo, Jesucristo el Señor. La cruz que era árbol de muerte, de oscuridad, de condenación, de desesperanza. Con la muerte de Jesús en la cruz pasa a ser árbol de luz, árbol de vida, árbol de esperanza, árbol de fortaleza para todos los creyentes. Permítenos, Señor, hoy exaltar este madero santo que nos recuerda tu victoria, tu salvación, tu vida entregada, pero tu vida recobrada para la salvación de todos los que creemos, esperamos y confiamos en ti. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Jesús, mi Señor y Redentor,
Yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy y me pesa de todo corazón, porque con ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar y confío que por tu infinita misericordia me ha de conceder el perdón de mis culpas y me ha de llevar a la vida eterna. Amén. Antes de iniciar con el rezo de los 1000 Jesuses, traigamos a nuestra mente, a nuestro pensamiento, aquella intención, aquel favor, aquella gracia, aquella bendición que queremos alcanzar en esta devoción del rezo de los 1000 Jesuses. Porque como dice la palabra de Dios, no ha sido dado sobre la tierra otro nombre por el cual seamos salvos que el nombre de Jesús. Estos primeros 100 Jesuses los vamos a ofrecer por la paz, el perdón y la reconciliación en nuestro país. Santa Cruz de victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniera a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame.
Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvame. Estos 100 Jesuses los vamos a ofrecer por todos los trabajadores de la salud, médicos, enfermeros, enfermeras, aseadores, vigilantes, voluntarios, personal administrativo y diferente personal de las instituciones clínicas, hospitales, casas de reposo, ancianatos, para que sean fortalecidos en la fe, en la esperanza y en el amor, y puedan continuar su trabajo con dedicación, con entereza y ante todo siempre mirando en el enfermo el rostro de Jesús sufriente. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo y la sangre Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniere a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús Sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida.
Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. No adoréis a nadie más que a Él. No adoréis a nadie más que a Él. No adoréis a nadie más, no adoréis a nadie más, no adoréis a nadie más que a Él. Porque solo Él os puede sostener. Porque solo Él os puede sostener. No adoréis a nadie más, no adoréis a nadie más, no adoréis a nadie más que a Él. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniere a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida,
Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi y Jesús sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Estos 100 Jesús se los ofrecemos por todas las personas que marchan en nuestro país, por todos los gremios, por todas estas protestas pacíficas que se desarrollan en nuestro país, buscando justicia, buscando tranquilidad y buscando un mejor país y un mejor bienestar para todas las gentes. Que todas transcurran en paz y tranquilidad y que con ello se alcancen las metas y los ideales que tanto necesitamos en favor para todos los pueblos. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso,
donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniere a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi y Jesús sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi y Jesús sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús siempre. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi y Jesús sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi y Jesús sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi y Jesús sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi y Jesús sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi Jesús y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús sed mi y Jesús sálvame. y sálvame.
esperado que estuvieras aquí. Cuánto he esperado que me hablaras. Cuánto he esperado que vinieras a mí. Yo sé bien lo que has vivido. Sé también por qué has llorado. Yo sé bien lo que has sufrido. Pues de tu lado no me he ido. Pues nadie te ama como yo. Pues nadie te ama como yo. Mira la cruz, esa es mi más grande prueba. Nadie te ama como yo. Pues nadie te ama como yo. Pues nadie te ama como yo. Mira la cruz, fue por ti, fue porque te amo. Nadie te ama como yo. Estos, Jesús, se los ofrecemos por todos los gobernantes de nuestro país, de nuestro Valle del Cauca, para que gobiernen con justicia y equidad, no pensando en sus propios intereses, sino los intereses del pueblo, de los más pobres, de los más vulnerables, pensando en el bienestar de todos los que vivimos en esta tierra, en este país, en este Valle del Cauca. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniere a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y
y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi y Jesús, sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi y Jesús, sálvame. y sálvame. Estos, Jesús, se los ofrecemos por todos los campesinos, por todos los cultivadores, por todos los empresarios que ven amenazados sus cosechas, sus productos, a causa de este paro, para que el gobierno y los promotores del paro lleguen a un diálogo consensado y puedan mirar las vías que conduzcan a una solución firme y duradera para el bienestar de nuestras comunidades. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniere a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo,
Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi y Jesús, sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Tú, Señor, sabes bien lo que yo tengo guardado en mi interior, todo aquello que me atura, lo que no puedo olvidar, esas cosas que no dejan caminar. Tú, Señor, hasta hoy me has llevado en cada paso de mi vida y me has dado grandes cosas
corazón por un grito que me pide tu Estos Jesús se los ofrecemos por todos los comerciantes, especialmente los comerciantes de nuestra comunidad parroquial de Santa Clara de Asís, sector Lourdes, Mario Correa, sector de Veraneras. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniere a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte. dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sé mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, sé mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, sé mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús en la muerte, dulce Jesús, dulce Jesús, sed mi Jesús, sé mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Estos Jesús se los vamos a ofrecer por
por todas las fuerzas militares y de policía en nuestro país, para que no hagan mal uso de su autoridad, por todos aquellos policías que han resultado heridos, por todos los que han muerto en estas protestas. Oramos por todos ellos, por todas sus familias, para que puedan seguir prestando su servicio con justicia, equidad, paz y ante todo con sencillez de autoridad. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniere a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Mi Jesús. Y sálvame. Sálvame.
Señor, pidiéndote me enamores. Llévame al desierto y háblale a mi corazón. Pronuncia mi nombre, Señor. Háblale, amado mío. Quiero escuchar cuáles son tus caminos. Quiero entender cuánto esperas de mí. Háblame, Señor, enamórame de ti. Háblame, Señor, enamórame de ti. Estos 100 Jesuses los ofrecemos por la Iglesia Universal, por todos los ministros ordenados, el Papa, los obispos, sacerdotes, diáconos, por todas las vocaciones sacerdotales y religiosas, para que seamos fieles al ministerio y al llamado que Dios nos ha hecho, para servirlo en medio de la comunidad. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte el demonio me viniere a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, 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 Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús. Dulce Jesús. Sed mi Jesús. Sed mi Jesús. Y sálvame. Y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo.
Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi y Jesús, sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Ánimo que todavía faltan 500. Mentira, faltan 100 apenas. Impulso, batería, ya casi. Estos 100 y últimos Jesuses los ofrecemos por todos los servidores de las parroquias, especialmente por los servidores de esta comunidad parroquial de Santa Clara de Asís, para que sigan sirviendo con gusto, con generosidad, con entrega, con entereza, con decisión y ante todo con responsabilidad y ante todo sentido de pertenencia. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso Donde mi Jesús venció la muerte maldita, venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, por cuya causa y razón, si a la hora de mi muerte si a la hora de mi el muerte, demonio me viniere a el perturbar, demonio me viniera a perturbar, le diré que no tiene parte en mí, porque el día de la Santa Cruz porque el día de la Santa dije 1000 veces, dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús en la muerte, dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame.
Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús, Sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, Dulce Jesús, sed mi Jesús, sed mi Jesús, y sálvame. y sálvame. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús, como fuente inagotable de misericordia para nosotros, Jesús, en ti confío. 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 Nos disponemos para la bendición con el Santísimo Sacramento del altar. Imploremos esta bendición sobre cada uno de nosotros y sobre toda la Iglesia hoy en esta exaltación de la Santa Cruz. Al mirar la cruz, contemplando tus llagas, al ver tu amor, escuchando tus palabras, al mirar la cruz, contemplando tus llagas, al ver tu amor, escuchando tus palabras, mi corazón se sobrecoge, se ensancha por tu amor, se llena de tu vida y te digo con pasión, mi corazón se sobrecoge, se ensancha por tu amor, se llena de tu vida y te digo con pasión, maravilloso, maravilloso, maravilloso es tu perdón, maravilloso es tu amor, maravilloso.
Los que caminan por la vida, Señor, sembrando tu paz y amor. Trayendo la esperanza a un mundo cargado de ansiedad, a un mundo que busca y que no alcanza, camino de amor y de amistad. Alegría, Señor, cantando con alegría, Señor. Los que caminan por la vida, Señor, sembrando tu paz y amor. Los que caminan por la vida, Señor, sembrando tu paz y amor. Tengan ustedes muy buenas noches. Buenas noches, Padre. Sean bienvenidos a esta celebración de la Eucaristía en este lunes 3 de mayo. Celebramos en la iglesia la exaltación de la Santa Cruz. Oramos en acción de gracias al Señor por el cumpleaños de Rosalba Tesna. Petición por el bienestar espiritual de Maribel Carvajal, intención de Maribel. A la Virgen de Aranzazu, intención de Ángela María Galvis. Por la salud de Rosaura Moreno, Alba Cleofe Tabima y Luzmeri Castañeda. Por la salud de Hernán Criollo. Por la salud y recuperación de todos los enfermos. Por la paz, el perdón y la reconciliación en nuestro país, en cada una de nuestras familias. Por el eterno descanso de Hernando Cruz, Carlos Alberto Ortega y Felipe Angulo, Alejandro González Mondragón, Alfredo Chacón, Noralba Moreno, Ana Celina Arango, todos los fieles difuntos, José Domingo Ovalle, y por todos los que fallecieron en el día de ayer y en lo que va de este día. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, la gracia y la paz de parte de Dios Padre y de Jesucristo el Señor esté con todos ustedes. Y con tu espíritu. Hermanos, humildes y penitentes, como el publicano en el templo, acerquémonos al Dios justo y pidámosle que tenga piedad de nosotros, que también nos reconocemos pecadores. Señor, ten misericordia de nosotros, porque hemos pecado contra ti. Muéstranos, Señor, tu misericordia. Y danos tu salvación. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Ten piedad. Cristo, ten piedad, ten piedad.
Te damos gracias, Señor Dios Rey Celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor Hijo Único Jesucristo, Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre. Tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestras súplicas. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros. Porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Oremos. Oh Dios, que quisiste que tu unigénito sufriera la cruz para salvar al género humano, concede a quienes conocimos su misterio en la tierra alcanzar los premios de la redención en el cielo. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y de Dios por los siglos de los siglos. Amén. Se pueden sentar para escuchar la palabra de Dios. Lectura del libro de los Números. En aquellos días el pueblo estaba extenuado del camino y habló contra Dios y contra Moisés. ¿Por qué nos has sacado de Egipto para morir en el desierto? No tenemos ni pan ni agua y nos da náuseas ese pan sin cuerpo. El Señor envió contra el pueblo serpientes venenosas que los mordían y murieron muchos israelitas. Entonces el pueblo acudió a Moisés diciendo: hemos pecado hablando contra el Señor y contra ti. Reza al Señor para que aparte de nosotros las serpientes. Moisés rezó al Señor por el pueblo y el Señor le respondió: haz una serpiente venenosa y colócala en un estandarte. Los mordidos de serpientes quedarán sanos al mirarla. Moisés hizo una serpiente de bronce y la colocó en un estandarte. Cuando una serpiente mordía a uno, él miraba a la serpiente de bronce y quedaba curado. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. No olvidéis las acciones del Señor. No olvidéis las acciones del Señor. Escucha, pueblo mío, mi enseñanza. Inclina el oído a las palabras de mi boca, que voy a abrir mi boca a las sentencias para que broten los enigmas del pasado. No olvidéis las acciones del Señor. Cuando los hacía morir, lo buscaban y madrugaban para volverse hacia Dios. Se acordaban de que Dios era su roca, el Dios Altísimo, su Redentor. No olvidéis las acciones del Señor. Lo adulaban con sus bocas, pero sus lenguas mentían. Su corazón no era sincero con él, ni eran fieles a su alianza. No olvidéis las acciones del Señor. Él, en cambio, sentía lástima, perdonaba la culpa y no los destruía. Una y otra vez reprimió su cólera y no despertaba todo su furor. No olvidéis las acciones del Señor. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los Filipenses. Cristo, a pesar de su condición divina,
no hizo alarde de su categoría de Dios. Al contrario, se despojó de su rango y tomó la condición de esclavo, pasando por uno de tantos. Y así, actuando como un hombre cualquiera, se rebajó hasta someterse incluso a la muerte, y una muerte de cruz. Por eso, Dios lo levantó sobre todo y le concedió el nombre sobre todo nombre, de modo que al nombre de Jesús toda rodilla se doble en el cielo, en la tierra, en el abismo, y toda lengua proclame: Jesucristo es Señor, para gloria de Dios Padre. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Yo creo en la palabra de Dios, yo creo en la palabra de Dios, yo creo en la palabra de mi Señor. Si soy fiel en lo poco, Él me confiará más. Si soy fiel en lo poco, mis pasos guiará. Si soy fiel en lo poco, Él me confiará más. Si soy fiel en lo poco, mis pasos guiará. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Juan. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo dijo Jesús a Nicodemo: nadie ha subido al cielo sino el que bajó del cielo, el Hijo del Hombre. Lo mismo que Moisés elevó la serpiente en el desierto, así tiene que ser elevado el Hijo del Hombre, para que todo el que cree en Él tenga vida eterna. Tanto amó Dios al mundo, que entregó a su Hijo único, para que no perezca ninguno de los que creen en Él, sino que tengan vida eterna. Porque Dios no mandó su Hijo al mundo para condenar al mundo, sino para que el mundo se salve por Él. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. En esta fiesta de la exaltación de la Santa Cruz, respondíamos en el Salmo: recordad las maravillas o las acciones del Señor. No olvidéis nunca las acciones del Señor. Y una de sus grandes acciones es lo que estamos celebrando hoy: la obediencia de Jesús a una muerte, y una muerte de cruz, que estaba prefigurada allá desde el Antiguo Testamento en el libro de los Números, con la primera lectura que acabamos de escuchar. Por eso el Evangelio hoy dice: lo mismo que Moisés elevó la serpiente en el desierto, así tiene que ser levantado el Hijo del Hombre, para que todo el que crea en Él tenga vida eterna. La serpiente fue elevada en el desierto por Moisés, por mandato del Señor, para que todo el que fuera mordido por las serpientes venenosas no pereciera, sino que se sanara y tuviera vida. Hoy nosotros exaltamos la Santa Cruz porque ese árbol era considerado árbol de muerte, árbol de condenación,
árbol de oscuridad, árbol de desesperanza, árbol de tiniebla. Pero cuando Jesús es elevado en la cruz, el árbol cambia de sentido y deja de ser árbol de muerte a un árbol de vida, árbol de oscuridad a un árbol de luz, árbol de desesperanza a un árbol de esperanza y a un árbol de violencia a un árbol de paz. Por eso esta palabra de Dios hoy ilumina perfectamente esta celebración de la exaltación de la Santa Cruz. Jesús es elevado en la cruz para que todo el que crea en Él tenga vida y vida eterna. Ya no miramos una serpiente, sino que miramos a aquel que es, que ha sido y que será por toda la eternidad, Jesucristo el Señor. Aquel al cual toda rodilla se doble en el cielo y en la tierra, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor y que Él es el Mesías, el Salvador. Por eso repetíamos hoy 1000 veces Jesús, porque dice la palabra de Dios que no ha sido dado bajo el cielo otro nombre por el cual seamos salvos que el nombre de Jesús. Y eso significa el nombre de Jesús. Dios salva a la humanidad. Dios salva al hombre. Dios rescata de las tinieblas del pecado y de la muerte por medio de la pasión, muerte y resurrección de Jesús. Por eso esta respuesta del Salmo: no olvidéis nunca las acciones del Señor. No olvidéis nunca lo que Dios ha hecho por ti y por mí. Por eso muchos nos critican que porque nosotros exaltamos la cruz y que porque nosotros tenemos un crucifijo en el templo, pero como dice también una de las cartas de San Pablo, es necedad para los judíos, vergüenza para los griegos, pero para nosotros es una certeza y una alegría Jesucristo crucificado, porque por Él vino, por Él tenemos vida y vida en abundancia por su muerte en la cruz. Porque Dios no mandó a su Hijo al mundo para condenar al mundo, sino para que el mundo se salve por Él, creyendo, esperando, confiando y viviendo en Jesús, con Jesús y por Jesús, por los siglos de los siglos. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María la Virgen, padeció el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Se pueden sentar mientras presentamos los dones del altar.
el vino y el pan. Bendito seas por siempre, Señor. Orad, hermanos, para que este sacrificio, que es mío y es de ustedes, sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. El Señor reciba de tus manos este sacrificio para alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien de toda su santa Iglesia. Te rogamos, Señor, que este sacrificio nos purifique de todo pecado, pues en el ara de la cruz canceló el pecado del mundo entero. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario. Es nuestro deber y salvación darte gracias siempre y en todo lugar, Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, que pusiste la salvación del género humano en el árbol de la cruz, para que de donde tuvo su origen la muerte, resurgiera la vida, y para que el que había vencido en un madero fuera vencido. Por Cristo, Señor nuestro. Por él los ángeles y los arcángeles alaban tu majestad, te adoran las dominaciones, se estremecen las potestades, y te celebran unidos en la alegría los cielos, las virtudes celestiales y los santos serafines. Permítenos asociarnos a sus voces, cantando humildemente tu alabanza. Santo es el Señor mi Dios, digno de alabanza, a Él el poder, el honor y la gloria. Santo es el Señor mi Dios, digno de alabanza, a Él el poder, el honor y la gloria. Hosana, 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 oh Señor. Hosana, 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 oh Señor. Bendito el que viene en nombre del Señor. Con todos los santos cantamos para ti. Bendito el que viene en nombre del Señor. Con todos los santos cantamos para ti. Hosana, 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 oh Señor. Hosana, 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 oh Señor. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros.
Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia, extendida por toda la tierra, y con el Papa Francisco, con nuestro Obispo Darío de Jesús, y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección, y de todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María la Virgen, Madre de Dios, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Él y en Él, a ti, Dios Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Fieles a la recomendación del Salvador y siguiendo su divina enseñanza, nos atrevemos a decir: Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Tuyo es el reino, tuyo el poder y la gloria por siempre, Señor. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con ustedes. Y con tu espíritu. En el Espíritu de Cristo resucitado, dense fraternalmente
un saludo de paz. Hermanos, este es el Cordero de Dios, que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. El cuerpo y la sangre de Cristo guarden nuestras almas para la vida eterna. Fuiste tan humilde,
para darme nueva vida y rescatarme, contemplarte en la cruz, al contemplar tanto amor, no más que adorarte, mi vida entregarte, al contemplarte en la cruz, al contemplar tanto amor, no más que adorarte, mi vida entregarte, al contemplarte en la cruz, al contemplar tanto amor, no puedo más que adorarte, mi vida entregarte, al contemplarte en la cruz, al contemplar tanto amor, no puedo más que adorarte, mi vida entregarte, Oremos. Fortalecidos con este alimento santo, te pedimos, Señor Jesucristo, que conduzcas a la gloria de tu resurrección a quienes redimiste por el madero vivificante de la cruz, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Oh María sin pecado concebida, Rogad por nosotros que recurrimos a vos. oh María sin pecado concebida, Rogad por nosotros que recurrimos a vos. oh María sin pecado concebida, Rogad por nosotros que recurrimos a vos. bajo tu amparo nos acogemos. Santa Madre de Dios, no desprecie las oraciones que te dirigimos en nuestras necesidades. Antes bien, líbranos de todo peligro, oh Virgen gloriosa y bendita. Amén. Santa Clara de Asís, Ruega por nosotros. San José, Ruega por nosotros. concédele, Señor, el descanso eterno. Y brille para ellos la luz perpetua. Descansen en paz. Amén. Que todos los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. Recordamos el próximo miércoles la devoción a San José a partir de las 6 de la tarde, posición del Santísimo, Santo Rosario a San José, letanías y lirio perfumado a San José. También el próximo miércoles juega el bono millonario Santa Clara de Asís, los 3 millones de pesos. Ya es el último premio del bono. Para las personas que todavía están debiendo, pues hay que ponerse al día. Los que han llevado bonos, pues también hay que ponerse al día en el despacho parroquial. Los que no lo han comprado, pues todavía hay algunos por vender en el despacho. Pueda que allí esté el ganador. Entonces, todavía se pueden adquirir algunos bonos que hay en el despacho. Y seguimos adelante en oración. Este mes consagrado a la Virgen, Santo Rosario, por la paz del mundo, por la paz de nuestro país, por la paz de nuestra ciudad. Y también las Eucaristías el próximo domingo retornan a sus horarios normales. 7:30 de la mañana, 10:30, 5 de la tarde y 7 de la noche, con la ayuda de Dios. Si no hay algún cambio en los protocolos del gobierno, pero hasta ahora así vamos. Entonces, seguir orando, porque el único que nos puede sacar de esa situación es Dios. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre cada uno de ustedes y los acompañe siempre. Amén. Amén. Con la alegría de los hijos de Dios pueden ir en paz. Demos gracias a Dios. Una feliz noche en la presencia de Jesús, José y María. Gracias, Padre.
te